Per signum sancte crucis dinamicis nostris, libera nos Domine, Deus noster, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pater noster qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem celi et terre, et in Iesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus mortus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad celos, set ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est judicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, Sanctam Ecclesiam Catholicam, Sanctorum Communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Pater eterne, ofero tibi, corpus et sanguinem, animam et divinitatem, dilectissimi Filii tui, Domini nostri, Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pater eterne, ofero tibi, corpus et sanguinem, animam et divinitatem, dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pater eterne, ofero tibi, corpus et sanguinem, animam et divinitatem, dilectissimi Filii tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi.
pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi, pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi, pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi, pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi, pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi, pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pater eterne, ofero tibi, corpus et sanguinem, animam et divinitatem dilectissimi Filii Tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pater eterne, ofero tibi, corpus et sanguinem, animam et divinitatem, dilectissimi Filii Tui, Domini nostri Iesu Christi, in propitiatione pro peccatis nostris et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Pro dolorosa eius passione, miserere nobis et totius mundi. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, miserere nobis et totius mundi. Sanctus Deus, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, miserere nobis et totius mundi. Sanctus Deis, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, miserere nobis et totius mundi. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.